Alexa, te amo. Me lo imaginaba. Y eso que no me has oído cantar, ¿o sí? Alexa, me quiero casar contigo. Oh, qué lindo que me lo pidas. Pero antes de tomar una decisión, veamos cuánto me conoces. Para eso te haré algunas preguntas. Responde verdadero o falso. Y ya veremos si después de eso, digo que sí. Alexa, ¿tú me quieres? Please say true or false. Háblame en español. Please say true or false. La tuya, por si acaso, la tuya. Alexa, la tuya. Ay, lo